နခိုင်ရုံတို့ချလင်းစတူရန်တနကွာညံစချညာတော့ပေမုံ USATV ချုံပေချွေဖုန်ကျောပလူဂျော်ဖရက်စ်နော့စင်ကယ်ဖိုနီယာတိကမီကာနာတုံတုံနေချောလင်းစတူနာနုံနာပေကိုတင်တကားလမဆိုင်ချိုပေကေဟိုကျောသီပီကေနော့ပလူဂျော်ဖရက်စ်နော့နော့နကျင်နုကိုတက်ကေတိမုံတို့ထောက်တော့တိုင်းသေပလော့ချ်ပလော့ဖင်းတို့ထရရှန်ဇာရချုံတုံနော့နကူပုံထောက်ရှာတိုင်းမော်အော်ဖင်းထရချုံတုံနော့သီခနနေချိုညာကေရပလူဂျော်ဖရက်စ်နော့နဆာအတိလမဆိုင်ချိုလင်းဒလီချာနုံတန်ဒေနယမူရာညရပလူဂျော်ဖရက်စ်နော့နော့ကျလမတို့တရှိနော့ကျင်နကူချန်တုံဂျီစသီယာကူချတပွားတယမော်လာနာလာလီချာအလင်းဒတရှိမအနုံနော့ပင်းရဲ့တေအိုလင်းရင်စီရရိုးလည်းနဲလမတော်ဒီကြောင့်ကြေးလမတော်နှုတ်ထူးစေနော်ရကြုံတို့ကိုပုံးလရှိခင်ငယ်မစလင်းတဲ့ကြည့်ကြတော့နဲဟာဒီကြောင့်တော့ကြည့်ကြချာလမတော်နှုတ် Wednesday ကြော့ကြောင်းနဲ့ဂျေမွန်အင်းရရှောင်းမင်းကြီးလမတော်နှုတ် Thursday နော်ဂျေမွန်တို့ကြော့ကြောင်းနော် Friday လောက်ကျောင်းအင်းရဟောရှောင်းရှောင်းတဲ့ကြောင့်မတော်ကြော့ကြောင်းပလောင်းကျေတဲ့ရှိမှာ Saturday နဲ့ Sunday နဲ့ကျင်ကိုတကပင်းငယ်လာရ Saturday ကိုမတော်ကြော့ကြောင်းပင်းကျေတကမပုံး Sunday နဲ့ကိုငယ်လာတော့ကြော့ကြောင်း Monday နဲ့ကျင်တကပင်းငယ်တော့ပေါ့ဒီကြောင့်ပလောင်းသဲနဲ့ကျေကိုရပြီးတကဟာအင်းရနော်ရရှုမိုသေးရမိတဲ့တရှိနော်ကပေးကျန်တုန်နော်နဲ့ကိုရလောင်းသဲကျေရုံကိုလွန်းတုန်နဲ့တိကေလမတော်ပင်းနဲ့ကျင်ရင်စီရရှုလို့သဲနဲ့OK, la mo shan xio pe sha California no no ne ni ha jong li ja the ya la mo no no che cha nya lo so ready no no la la tin ya li ji cha plao the na ya kha xia ya chong du la ne ku pong kai gan gou ni kho mo sa li chi chao yin Sacramento no che ne ku nya cha jo jo the chi chao a ho ka jo la mo start the ne ku pa cha jo jo the chi chao yin San Francisco je to jo ether chi chao on the no ne ha ya the la mo sha ma se ne ji jo a the chi chao yin ha pen kai mo sha na be ku swo ji jo chi the chi ya tong Los Angeles no no jin ku nyalin da yi chao yo kha shi to jo aku kha ke san ne ko ku ku zia cha the ne ya ne ku mo za sha jo zao the ne je to jo blau ku ya kha ke lo to no no ta shi nyaro no sha wa Nevada nyaro Reno no je sha shi gen ko no no ku ji zo yi chao se blau jo blau ku ya kha ke ne ha ya Las Vegas lo mo to no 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 la Las Vegas ku chen sha da di the ne ya chen nyalin da jo jo yi the ya chong tu ne ku pao nyalin da li to jo jo ne ကျလင်းတပေးဟာကျောင်းနေရှရပဟန်ဂျေမရရှာရှုံစိန်ပေါမီနီယပလစ်လမတော်ရှောလမတော်နှုံးလမတော်နှုံးသူးစ်ဒေးနဲ့ကျကွန်ဒွန်ဇုံကထေယာညနာကျတော့ကျီကိုဟာရှီယာကျဂျုံဒွန်ကိုပုံးစံလေးကြည့်ကြောက်ရှာတရှိမညောလမတော်နှုံးဝင်းစေးတဲ့သဲစေးနဲ့ကျနကိုညောလင်းတလီယာကြီးကျဖိန်ပေါ်တော်နှုံးဝင်းစေးနဲ့အတေလောနာနှောတရှိမလမတော်နှုံးသဲစေးနဲ့ကျင်းရတဲ့အီပေါ်ဖိန်ပေါ်ကင်းနဲ့ကျယလင်းကျောင်းဂျုံဘာကုံတနေ့တဲ့တူတင်ဆိုင်တဲ့ရတဲ့လေမကန်တာလို့ရှိနေကျဲမဟုတ်လို့ရရှိပေကောအမ်ဘာကောသင်တဲ့ကြိုက်ပြီးတော့လောနာလောချင်နေဟန်သူဟန်သူနာသင်တဲ့ Wednesday နဲ့ကြတော့တော့ကိုခါရှီတော့ကြည်ကိုခါကဲတော့ကြည်သစ်တော့ကြောက်လမတော်နှုံး Thursday လမတော်နှုံး Friday နဲ့ကြည်ကိုချပေါ်မလောနာလည်းနဲ့ကျိုးဟက်တဲ့ကျွန်းသွန်းဆုံးလို့စီထဲနဲ့ကြတော့ကြည်ကိုခါရှီလောနှုံးတဲ့ကြည်ကိုဤကိုခါကဲလမတော်နှုံး Saturday နဲ့ Sunday နဲ့ကြည်ကိုအတင်သွန်းဆုံးမင်းကြီးလို့ဆေးရဒါရှိမှဘာလမတော်နှုံးဝ Monday နဲ့ကြည်ကိုတော့ကြဖင်ပေါ်သေးတကားလောနာလောတော့နဲ့ကြည်လမတော်နှုံးဝ Saturday Sunday နဲ့ကြည်ခါရှီကံကုန်ကြီးစတော့ရတောင်းသရှိမတော်နှုံး Monday ကိုလောနာနဲ့သရှိမတော်ကျင်းအင်းရရှောင်းမင်းကျင်းကိုကျင်းကြီးမတော်တောက်ကျည်နဲ့နဲ့လောမတော်နှုံး Monday တန်တဲ့ဦးညတော်ရှာစင်ဖော်မီနီယပလစ်ရပြတော်တယ်လောမရှိုက်ချေပေးရှာတဲ့ချမလီကနော်လောမတော်နှုံးနော်နေကိုပေါ်ကျော်ညတော်ရှာ Washington State ဆောင်နော်နေကိုပေါ်တော့တယ်လောရှာရှေကန်ကိုညလီတောက်ကျည်နဲ့ကျပေးချေကျော်ကိုခါကဲလောမတော်ရှာ Oregon နဲ့တော်ကျတော်သည်ပေးကျော်တောင်း Colorado တော်ကျတော်သည်ပလော့ကျပလောင်း Arizona ညတော်နာကိုကြီးကျော်ရှာသည်တောက်ကျော်နဲ့လောမတော်နှုံးနော်အပေးမတော်ရှာ Texas နဲ့ကြီးကျော်ကျော်သည်တောက်ကျော်ကြီးOklahoma ha chung inyo shwa zhwa thia jyo jyo thia xia jyo ha la mo zhwa ndai wa zha Kansas zhwa da zhwa na jine ku inyo shwa zhwa thia mo zhwa jyo jyo plao ya kha xia jya xia jyo ku ya kha gai na nya lo shwa Michigan hu na na jile ku ha na zhwa la thia la nya lo shwa shwa na ku xia jyo bai ku ya kha de xia gan gong plao jya jyo ku ha gai New York na hu na New York ku la na la la na ta shima zari jya la ku jeng shwa xia gan gong nya lin da li yi jyo na ya chung du na ku ziang gai mo zhwa li jyo jyo se ညရော North Carolina ရေကျော်သေးရေကျော်ကြီးတော်ကျော်ကြီးနဲ့လမတော်နှုံးတော့ညရော Shan North North South Carolina မှာတရှိနေတဲ့ကုညာတော်တော့ကနေလကုစပေါ့တဲ့ရတော့တိတိစမလျံကဲတာတဲ့တဲ့ထဲနဲ့ကျခနာကုရပြီတဲ့ပေလို့ဝါကျေလို့ Hurricane လရှိကြတာကျဒူအနီလတာတဲ့ဟဲ့စေကျလမတော်ဟောရဲရောနဲ့ကျတရှိနာလကျရဲရောပေမနကုမပေါ်ကျွမ်းတော့ရကန်ကုန်လိတဲ့ညရော Shan ပေနဲ့လမတော် George နှုံးတော့ကျကုဟာချန်တုံးတဲ့ကျော်ပလောက်ကိုဟရှဲရှာကျော်ကိုခကဲလမတော် Florida ကျကျော်ဤထဲရှာကျော်ပေလမတော်နော်။ဒီနေ့ပြဟစားဆောင်မတော်ပြလို့ Saint Wisconsin တဲ့လမတော်နော်။ကျညရဟိုလိုရေရှော clear နော်။ကျနေကူပါတဲ့သူဇုံကန်ကောင်နဲ့လမတော် Shaw Wisconsin လမတော်နော်။ဒီတဲ့ရောင်းရှာတဲ့ဟောလို Hurricane Florence နဲ့ကူကြောင်းကြဟိုကြွားသေးကြကြနာနော်လမတော် Shaw ပင်နဲ့ကျတရှိနော်။ညလမတော် Hall Shaw Wisconsin နဲ့ကျလကူဟောဆလင်းသူဇုံညတော့ချင်းချတဲ့ချင်းချတဲ့နော်ကူလာနာလောအူကလနရှာကြောင့်အကြည့်ကြောင့်ရှာနေကျွန်းသွန်းဆောင်စတဲ့ရှင်ရောမန်နစနော်ကူလာနာလောနဲ့ဆောရှေကန်ကိုရှာကြောင့်ရှာကြောင့်ရှာတို့ကြောင့်အကူခေါ်ကေမန်နစကူလာနာလောထဲလို့မတော်နော်ရှာကြောင့်ရှာသည်ကြည့်ကြောင့်ကြွား
chỉ là một trò sao vong sao xong nó chỉ là cứ giờ trò chơi gì thế chỉ cho ý Apple thế nó nên cứ bỏ trò chơi chua thế chỉ cho bé mẹ qua kỹ nhau cá nó trò chơi chua thế lâu cho ý chỉ cho tên anh chia khi nó vì thế luôn luôn hơn khi nó làm một trò sao cá nó chỉ cho những số to rồi nó dùng cái là đi mình chỉ đó chỉ cho họ cá nó chỉ là chẳng cho khoản thu là mình được luôn hơn khi lo nó chỉ là sẽ cô tàu na là lo cái này là chính trạng rồi thế này chỉ nên cứ bỏ mẹ qua kỹ là một trò chia medicine một trò tiền gọi là cross là cô tàu là na lo thế này đó chỉ là bởi cái một trò sao sầu green bay nó chỉ dùng cái là chuẩn đúng giống sự là chỉ bỏ thì một lần nào nó chỉ thế này nhưng nó sẽ chỉ bởi cái trò chơi trâu thế chỉ cho cha green bay số nó nên cứ bỏ trò chơi gì thế chỉ cho bé là một trò nó sau đó là sự cho nên sự đã học bên một số số Alaska là một trong những nơi của anh tung giống cơn cầu thứ nhất là Alaska chỉ cho ý của khách sẽ bao cho ý của họ kể là một trong những nơi này một lần đã tạo lại bên cho nên một số thì Europe thế giới một số Europe nó chỉ nên cúp bỏ tàu để phát kinh tế là một trong những nơi sản xuất cơn cầu cũng như sự gì chậu này chỉ cho chùa của họ kể là một trong những nơi ở nhất là Italy nó chỉ cúp gì chậu bao của họ sẽ nên cúp bỏ này nó chỉ ra trong nước là chỉ lý tưởng lý chán nên cúp gì một số thì trâu chậu trí thế ở chiến trường này cúp anh tung giống mấy chỉ sự gì là một trong những nơi thêm bây một lần đã tạo lại cho bây sự đã học một trong lúc đấy chờ thế một số thế chờ xóa cậu thế chờ xóa sau sinh hoạt nó là này cũng là na thế này tất nhiên cũng chỉ là thế là thế là một cái thế này chỉ gì cho cô học sẽ cho cô học cái tất nhiên một số dù là thế bắt là học cao cho nó chỉ sao này cũng là na là một trong nó này sau này chủ thế này chỉ này cho cho cô học sẽ chỉ chỉ cho gì học cái là một trong nó quan trọng thì nó chỉ cô sẽ cho gì thế cho sẽ chuẩn đúng giống mình chỉ sự thế hôm nay là cũng đúng giống mình sự thế giờ là một trong nó nữa sau sẽ cần cô nhớ lên là lý cho bao sẽ cho gì cô học sẽ là một trong nó bây một linh đại tà là cho bây giờ là học một số sa thái tế thế như là sa thái tế này chỉ nên cúp bỏ tàu thì cắt tế thế cổ tế này cô là nó lo cơ tất mà chủ yếu bạn con này xử lý điện họ là nó hàng thứ sáu này chuẩn đúng thông minh chỉ cứ chỉ bỏ thì một là nó đã chỉ là chỉ phát thay cho chỗ như khách sẽ cho xe chỗ xe cô học học kể là một số sa bạn con này cho chỗ bấy xe chỗ xe chương mại như số nó là nó cũng gì cho chỗ xe chỗ bao cô là nó lo cơ thế là một số trường ngoài cổ tế chứ thay nó cô là nó lo thứ nhà thế nên là gì cho bấy họ sẽ xe chỗ ó như họ kể là một số nó ở gia đình đã biết cho nên một đồ sát tích chẳng lo thấy tích chẳng nhớ là nó nọ là cô lo na lo cơn thế này là một đồ xuất sắc chờ tên là thứ gì thế ở đây là sẽ được phân chừng hai điều ở nhà đây thức khó chỉ đào tạo là na cũng phân chỉ ra đủ kiện là thế là chỉ hiểu nó như là na đào cơn của như là sát tích là chuẩn này lòng phong bằng gì cho xa cũng như khó xí là một đồ nó xa cho bé cũng như khó kể là một đồ viên chân cũng như cho trâu thích xa cho bé và biết là một đồ sát xiên khoản cũng như cho thích xa cho hay là một đồ sát bộ lý cầm sài nó cũng như cho bao thế cho chuẩn là chỉ là cô lo na lo cơn thế chỉ nhớ là cô dùng của chú mong cái thế là cô chỉ bỏ một lần nãy đã chỉ khiến đau lý thế này giờ lo mình chỉ sự thế này chỉ bỏ thì nếu mà đã chỉ là tiền nhát cái thứ này thế nhớ là sợ khổ thế chỉ nhớ là Hà Nội số nó là nếu cô bỏ tôi thì gì cho bao cũng khó xé xa cho chỉ khó cái chuyện tôi giống sự là một trong đó nhớ là cái thế chỉ nhớ là nhớ là Hồ Chí Minh xử lý nó chỉ chừng Hồ Lý Hải chừng một lần thôi là một gì đó sẽ đầu tiên là thứ gì thế giờ là một trong nó chỉ gì cho chưa cũng khó xé giờ chúng tôi cũng phóng sau lên là xa cho chỉ我唱到这儿，等你说的歌，提了木工背，天将中提了木工背着某月 CTV 背着一盆酒也叫等你晒几档，扬州木晒，你背 Roku 木着 YouTube， 那是背靠 website 某月 CTV.com， 等到天你要晒到叫到背，我弄我忙等到第二日背冲 TV 天呢，也木落来接背手当姑娘的 TV 呢，天呀，只只叫阿舅阿，不老叫张顺。là chỉ nên mua lúa đấy chứ sao xong đó tôi mà đọc bây giờ đấy chỉ tên là bây từ email của nhân đấy bây từ ai chỉ email nhân rồi đấy nó thì chỉ thế này nhé production at mongusatv.com nó chỉ sao nên tên lúa tên đấy tôi giờ đấy chỉ tên là tôi học bộ rồi bây thế chỉ nên mua sáu sửa là tôi giờ chỉ bây họ chỉ bảo cho anh ấy sao cả bây họ mua chat đấy nè khi tôi mà đọc bây thế này chỉ nên tôi cố cho nên là một sai chỗ kế hoạch cho nó cho linh nó sửa thằng cái sửa được chỉ khi nó cá nhân dùng sửa cũng mà đặt anh chỉ chỉ này đồ lười nấu lười mò đồ đấy để là cố nhân ra cha我穿得到，那赶紧就弄那些的，拜拜呢。